Diişilmeklär individual alış-veriş patentleri için kanonuna işledildilär, alarak esaba alış-verişçilerin danışmaklarını, angıları bu kanona görä Gagauziyada kendi işini gerçekleerlär. Onnar danışêrlar, ki kanona diişilmeklär versinnär kolaylık devlet soţial sigortalaması vergisini başlamaa ödemää diil 2025-inci yılın yanvarın 1-indän, ama 2026-ncı yıldan, nışannadı Gagauziya Halk Topluşu bücet komissiyasının başı Nikolay İvançuk. Мы сегодня проводим публичное слушание в связи с обращением. Bu cümnä seslemeklerini biz geçireriz üç dolayda çalışan alış-verişçilerin danışmaklarına görä. Onnar isteerlär, ani biz taa bir yıla verelim onnara kolaylık vergisiz kendi işini gerçeklemää. Bu baalı onunnan, ani energetika uurunda zor durum. По упрощённой процедуре осуществлять свою деятельность ещё один год. Gagauziya ekonomika ilerlemesi hem turizm bakanı Larisa Çernev nışannadı, ani patentä görä işleyennär dä lääzım pay alsınnar devletin bücet kurulmasında. На сегодняшний день зарегистрировано 1957 патентообладателей у нас в Гагаузии, из которых где-то 500... Gagauziyada büün sayıda var 1957 alış-verişçi, angıları patentlerä görä işleerlär. 500-ü onnardan pensiyada. Biz lääzım annayalım bir iş, angısı pek önemni ekonomika ilerlemesi için. Bücet büün kabletmeer 25 milion ley. Bu vergilär cümnä sigortalaması uurundan, angılarını patentçilär ödämeerlär. Biz bunu lääzım bilelim hem annayalım, ani bu bizim bücetimiz. Pek isteerim, ani bu alış-verişçilär annasınnar bunu. Понимать, что это тоже наш бюджет, и это тоже не то, что мы недополучаем. И хотелось бы, чтобы было понимание со стороны патентообладателя. Я прошу. Bän bütün cümneyi teklif ederim, annayışlı baksınnar patentçilerä, Halk Topluşun deputatlarına hem Bakannık komitetinä. Biz lääzım verelim kolaylık bu insannara büün işlemää. Nışannandı, ani onnarın sayısı 1900 insandan zeedä. Gagauziyanın Halk Topluşun deputatı Vladimir Kısa nışannadı, ani problemanın çözülmesi için başka kolaylıkları da aramaa lääzım. Есть предложение, может, как-то начнём субсидировать где-то каких-то предпринимателей для того, чтобы там образно... Biz lääzım annayalım durumu içindän, çıkmaa deyni ondan. Ya biz kendi üstümüzä alalım harcamakların bir payını kasa aparatlarını satın almaa deyni. Biz günü hem yılı var nicä diiştirelim, ama durum açıklanmêêr. Biz lääzım bulalım ölä kolaylıkları, ani karşı gelmeyelim sora dava problemalarınnan. Инстанциях, и где будет, опять же, выгодно нашим жителям, которые сегодня имеют этот доход. Cümnä seslemeklerindä bulundular Gagauziya patentlerä görä işleyenneri dä. Onnar nışannadılar, ani kasa aparatların satın alması hem işletmesi pek büük üük olacek. Мы сами платим за свет на рынке. Мы сами платим за тепло на рынке. Мы платим немаленькую аренду на рынке. Kendimiz ödeeriz şafkı, sıcaa, kirayı, taa kasa aparatlarını da mı lääzım alalım? Bu pek büük bir üük olacek. Bizdä pek çok problema var. Kimsey bilmeer, nesoy biz kendimiz getireriz bu malları hem nesoy sora onu satêrız. Привезти — это тоже затраты. Это очень большая трудоёмкая работа для нас. Gagauziya ekonomika ilerlemesi hem turizm bakan yardımcısı Tatyana Spatarenko nışannadı, ani devlet bücetinä vergilerin ödenmesi olêr sebep ona, ani bu kanonu davalarlan sora zap ederlär. Bän taa bir sıra isteerim çizgilemää, ani herbiri annasın, ani o finanslar, angılarını kableder devlet büceti, bu diil erli bücet. Bundan da baş problema toplu. Yuristlär var nicä sölesinnär, ani bu iş olêr sebep ona, ani biz bu kanonu sora davalarda kaybederiz. Tekliflär, angıları açıklandılar cümnä seslemeklerindä, bakılaceklar kuvet temsilcilerinnän. Alöna Terzi, Vladislav Kısa, İrina Rezuneţ, GRT Haberlär.